Dziko la Malawi lili ndi mtunda okwana 118,480 square kilometers. Mu mtundawu muli zinthu monga mapiri, nyanja, mitsinje komanso zigwa. Dera lalikulu limagwiritsidwa ntchito za ulimi, za malonda komanso malo okhala. Kwa zaka zambiri, anthu mdziko muno akhala akugulitsa malo awo kwa anthu obwera, ndipo izi zadzetsa chiopsezo kuti mibado ili nkudza idzasowa malo okhala komanso olima. Pofuna kuonetsetsa kuti nzika za dziko lino zili ndi malo kwamuyaya, boma la Malawi mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana ndi thandizo la projekti la Shire Valley Transformation lidawunikiranso malamulo azamalo omwe adasindikizidwa mchaka cha 2016. Mwezi wa Mei chaka cha 2022, Presidenti wa dziko lino anasayinira malamulo atsopano amene akupereka umwini wa malo kwa nzika za dziko lino kudzera mu ndondomeko yoyezetsa ndi kulembetsa malo. Ena mwa malamulowa ndi malamulo amapulani amalo amene pa Chingelezi akutchedwa Physical Planning Amendment Act 2022. Alanjos Kembo ndi mlangizi ku nthambi ya mapulani amalo mchigawo chakumwera pasi pa unduna wa zamalo, ndipo iwo akufotokoza zambiri. Boma linakhazikitsa malamulo anyuwani mu chaka cha 2016. Malamulo amenewa alipo angapo. Pali malamulo oona za mapulani, pali malamulo oona za malo amakolo, pali malamulo oona zoyezayeza. Nde palamulo oona za mapulani, malamulo amenewa akusindika kunena kuti paliponse Malawi muno pachitike mapulani akagwiritsidwe ntchito kamalo. Malo timagwiritsa ntchito mosiyanasiyana. Timagwiritsa ngati malo olima, timagwiritsa ngati malo okhala, komanso timagwiritsa ntchito malo ngati ochitira malonda. Nde boma likunena kuti malamulo amene anyuwana unena kuti paliponse dera lililonse kuchitike mapulani. Mapulani amenewa ali malevo angapo. Pali pulani imene imatchedwa imene ili ya dziko lonse, National Physical Development Plan. Imene ndi plani ya dziko lonse. Nde pali mapulani ena ndi ma District Physical Development Plans. Amenewa ndi mapulani apa district. Monga ngati kuno ku Chikwawa kuli Chikwawa District Physical Development Plan, imene ili plani boma lonse la Chikwawa. So pano kuchoka pa district ipo ndeti iliso ndi mapulani ngati kuma GVH, kuma group, monga ngati kuno kwa Nsomo kuliso plani yake. Nde boma likuzera malamulo amenewa likusindika kunena kuti paliponse Malawi muno kuyambira pa dziko lonse kufika kwa district level kufika ku mamizi pachitike mapulani achitukuko cha pamalo osonyeza kagwiritsidwe ntchito kamalo, komanso kuteteza malo amene ali amudzi kapena kuti a public ngati misewu, misinje, madambo ndi malo ena otero ngati manda. Nde mwachidule malamulo amene anyuwani chachikulu chimene akukamba ndichonena kuti paliponse Malawi muno pachitidwe mapulani. Kuchokera mwezi wa Septemba chaka cha 2020, boma lakhala likuchita kalembera wa malo kwa anthu amene adzapindule mchigawo choyamba cha project ya Shire Valley Transformation Program. Kalemberayu adzathandiza pa ntchito yosonkhanitsa malo pamodzi kuti akhale minda ya ulimi wa nthirira wa makono, komanso kuti anthu akhale ndi umwini wa malowo. Pakadali pano, kalemberayu akuchitika mu gawo lachiwiri la projekti iyi. Dera limodzi lomwe kalemberayu akuchitika ndi kwa Nsomo
mfumu yayikulu Ngabu, mboma la Chikwawa. Bambo Rex Chikwatula ndi senior group Nsomo. Iwo akufotokoza za mmene kalemberayu anayambira komanso kufunika kokhala ndi umwini wa malo. Ndondomeko imene yabwerera kuchokera kuboma malingana ndi umwini wa munthu kuti aliyense azikhala okhazikika pa chinthu chake chimene ali nacho ngati munda. Ndino zitabwera tinachimvetsa ndipo anthu anachimvetsa chifukwa tinachita misonkhano. Ubwino wake kwaukulu ndikuona kuti chinthu chija pamakhala ngati kupewa mkangano choyamba. Chachiwiri, munthu aliyense phokoso limachepa, kuno kudera milandu imachepa. Kwaukulu tingathe kunena kuti ndizoona chifukwa kuti ifeyo timanaphinzika m'mbuyomu kwa pakali pano tapepukidwa. Chifukwa umwini wa malo aliyense ali ndi malo ake ndipo palibe mkangano lonse. Nawonso Bambo Maxwell Mphulusa Phiri, omwe ndi senior group Kolongo, akuthirapo ndemanga pa nkhaniyi. Panopo anayamba kumapita m'mamindamu mogwirizana ndi ma county surveyors onkanayeza malo. Anapita nawo ndithu mamindamu maka nayeza napeza munthu mwini wake wa mundayo ndi zozeneza maka maidi kuti anjambule pa munda pake, amakhala alisi pa munda pake kotero kuti akayeza mucha ndiye amatani amuze kuti koma munda aonesetse kuti asakhale okangana, akhale munthu mmodzi woyenera mwini wake wa mundawo kopita kuti nthawi yake azakhala okangana pa chibale pawo. Ndi akhala okangana sumayezedwa yayi kwamayeza pokhapokha pamene pali mgwirizano kuti agwirizana ine akewo. Bambo Lanjos Kembo akupitiriza kufotokoza mmene ntchito yotsimikizira umwini wa malo ikuyendera kwa Nsomo. Uno ndi kwa agulupu a Nsomo dera la tiye Ngabu. Pali chionesero cha malo amene tinajambula chaka chatha. Malo a anthuwo tajambula tayika pa mapu, sopano anthu akubwera kuzaona kuzasimikiza ngati malo awo atuluka mmene anayezesera ulendo atha. Anthu akafika pa malo amene tikupangira za chioneserochi akumafikira pa makina a kompyuta. Pa makina a kompyuta paja akumapasa nambala imene akumapita kukaona pa mapu amene tajambula ali ndi manambala. For example C1, C2, C3. Ndepa kompyuta paja amafunsa zina lawo ndikuwapasa nambala ya mapu amene munda wawo ukapezeke. Ndakapita kukaona kuja membala wa COC amene ali customer land committee akumathandizira kuyang'ana malo awo dera limene pamene ungapezeke munda uja. Akaupeza munda uja akumapita ku tilindi register imene muli mayina onse anthu amene analembesa ndi manambala amene pa chizungu timati plot number. Pamapo pajaso pali nambala imene ili plot number kapena kuti parcel number ndi dzina lawo. Ndawo matenga dzina lawo lija ndopita nawo pa register book kuti akasayinire kuti zimene zajambulidwa pa mapu ndi zomwe zodi mmene zilili kumunda kwawo. Chimenechi ndi chisimikizo ndithu kuti munda wanga uja ndaona manembers anga adi ndomwewo, mbali yake ndi ya mundawo ndi yomweyo, ndikukhutira ndi zimene zajambulidwa pa mapu. Kenako akumakasayina buku muja ngati confirmation. Ndiye akachoka posayinapo pali mafomu amene munthu amene akufuna kukhala ndi umwiniwu akumapasidwa kuti atani afire. Fomu yoyamba ndi ya application imene akumafira kukhala ngati kupempha ku komiti kuti ndikufuna nditani ndikhale ndi umwini wanga ndi umwini pamalo angawa, akumafira. Akafira imeneyo akumadzafiranso fomu yachani ya offer. Anthu ndoti ya komiti ajampa amuloleza kuti mutha kutani kukhala ndi umwini pamalopa, akumafira fomu imene. Kena umakhaso fomu ina yachitatu imene ili acceptance kuti munthu uja wavomereza kuti atani atenge malo aja akhaledi ake. Motsatira malamulo a dziko lino,
Makomiti oona za malo amakolo anakhazikitsidwa m'madera onse omwe ntchito yakalembera wa malo ikuchitika. Mfumu Nsomo ikufotokoza zina mwa ntchito za komiti iyi. Ndondomeko tabwera kuchokera kuboma panasankhidwa komiti. Ndiye komiti wananena kuti anthu alipo 6 ngati ma members. Tsopano chairman yawo ndi group amene alovomerezeka wakudera. Ndene ni masaina ngati chairman wa group yo kwa atsogoleri ena malo amene ngakhale nawo ndiona kuti ngati pabwera pakuchitika zimenezi anzanga amene akufusidwa kapena amene akuyendesa ntchito ngati imene ayendese mu ndondomeko monga amene boma yafunira ndi amene boma yatiuzira. Nayo mfumu Kholongo ikuti ntchito yotsimikizira umwini wa maloyi ikuyenda bwino, ndipo ikuti kulembetsa umwini wa malo kuli ndi phindu lalikulu kwa anthu amdera lake. Panopo ikuyenda bwino chifukwa aliyense akumamuonetsa akudzera mkompyuta kwamba kuona kale kumene kuchakena kwa amafika pa ground kumamuonetsa pa map amene ali kumamuonetsa munthu ake ndiye iye munthu akuona yekha umakhulupirira ndiye munthu angona dutsa dumu nakha malire ndiye nake omwe nadutsa malire aye nake kwamaonetsa malire amene anandikana nawo mundawo ndipo akhulitsidwa naye munthu akuvomereza kuti ezonadi munthu anga ulipotero. Bwino wake ndiona kuti angakhale munthu uyo atamwalira ana ake sangadzavutike adzayenda ndondomeko omweyo chifukwa zimatheka ena abale akuchimuna abale amakolo ake nkumavuta kuti amundawo ndi wathu ana zakhala ndi possibility yosiona kuti amundawo ndi wathu kudzera kwa chiphaso chokera kuboma. Kalembera wa malo athandizira kuti malo a anthu atetezedwe. Izi zilimbikitsa umwini wa malo kwamuyaya. Bambo Winston Fanuelo akuti ndi wokhutira ndi mmene ntchito yotsimikizira umwini wa maloyi ikuyendera, ndipo ali ndi chiyembekezo kuti banja lawo lidzakhala ndi umwini kwamuyaya ndondomeko yonseyi ikadzatha. Iwo akulangiza anthu kuti asagwe mphwayi kukatsimikizira umwini wa malo awo chifukwa izi ndi zofunikira. Zayenda bwino kwambiri moti tapanga kafukufuku kuona mapu kusaka mayina awo kupezeka kenaka kumalemba zaka ana kenaka kumalembanso ndi munda umene kukupezekera. Zimenezi zitithandiza kamba kudziwa munda umene ulili komanso mbuyo mumachitika kuti ikakhala ndi munda umapezeka wina akukulanda koma zimene zisangatilandenso wina munda tikhala ndi chitsimikizo kuti mundawo ndi wathu ndithu. Malangizo titha kulangiza kuti ngati sakuchita chidwi kuti adzakhale ndi kafukufuku tiyathandiza kuti abwere chifukwa choti malo amunda kudziwa malo amunda nkofunika kwambiri kusiyana ndi kuti kungokhala osadziwa komanso kuti akhale choncho ndikuti mindawo atha kumangolandana koma chitsimikizo ndithu akhale nacho ndithu. Mu umodzi muli mphamvu. Kalembera wa malo adzathandizira alimi kuyika malo awo pamodzi kuti azilima ulimi wa nthirira wa makono. Bambo John Meki Nyakundwenga am'mudzi mwa Kholongo komanso Mai Cecilia Zondani am'mudzi mwa Mafale akuti ndi wokonzeka kuchita nawo ulimiwu poti iwo ali ndi umwini wa malo. Tikhala ndi umwini wa munda pali makanala ubwera muna pakhala ulimi wothirira ndife anthu atavumirabe ngakaneya atipasa certificate yoti ngati sugoloko ngati ena akuzobwera osung'oneza umboni athu ndi chiphaso chathuyo. Zili bwino ifo tionena kuti malowo ndi athu komanso chomwe chakusogolo sutiuza ndiwo amakanalawo komanso bwino akongonena kuti akumatifunsa muli pabanja muli ndi ana ndeti upanga ndondomeko malo wesa mabanja komanso ana kuti ana amwina kusogolo kwakhala ndi choloza. Fiti masanga ndi ulimi wanthirira foti ngakhale ulimi mmene tikupangawo sitikukolola koma ngati ungabwera ulimi wanthirira zitha kuchita bwino.
Mfumu Nsomo ikulimbikitsa anthu akumadera kumene kalemberayu akupita kuti achilimike kuonetsetsa kuti alembetsa malo awo kuti akhale ndi umwini. Ndondomeko imene ingapeza anthu amudzi akhale okhazikika chifukwa china kuti ntchitoyi ndi yawo komanso umwini ndi wawo, ndi ayenera kumvetsa kuti umwini ndi wawo ndiponso iwo akhale omasuka ndi osangalala chifukwa sawakatsalanso milandu kuti angathe kukangana ndi kulimbana ndi munthu. Ni ndondomeko boma amene watikonzera Malawi yonse ikhale omasuka pa ntchito imene tikugwira kapena imene alibweretsera cholinga chona kuti milandu kwakukulu amaphinzika ndi ana chifukwa ndondomeko ikamakhala yoti palibe ndondomeko ngati chonchi ana akamafika saizi kuti makolo atayika minda imakhala mavuto, ana samakhala mavuto. Nde chifukwa cha ntchito imeneyi mutenge mbali ya anawo kuti anawo adzapeze mpumulo kusogolo. Bambo Lanjos Kembo akusindika ubwino wolembetsa ndi kutsimikizira umwini wa malo, ndipo iwo akulimbikitsa anthu kutengapo gawo pa ntchito yotereyi ikafika ndera lawo. Boma linakhala pansi ndi kuunika ubwino okhala ndi mapulani komanso ubwino okhala ndi umwini wa malo. Chofunikira kwambiri kuti nzika iliyonse Malawi muno izitengapo gawo kapena izikhala ndi chidwi ndi mapulogalamu onse amene boma likubweretsa Malawi muno. Munthu ukatenga mbali pa pulogalamu imeneyi yokhala ndi chitupa cha pamalo, ndoti munthu ukhala kuti iweyo uli ndi umboni kuti uli ndi malo Malawi muno. Pomwe ukanyozera malo aja okhala nawo komanso ukhala ndi umboni umene ukhale papepala kuti uli ndi malo. Ndezi kufunikira kuti Amalawi tisamanyozere mapulogalamu amenewa amene boma likutibweresera m'madera mwathu. Tizikhalanso ndi chidwi ndi kumvesesa kuti chenicheni ndi chani chimene boma likulibweresera, cholinga chenicheni ndi chani. Tisamangotenga kungomva za m'malu ayi. Tikakhala ndi mafunso tizibwera nawo koyenera kufunsa kuti adindo azitha kutitani kuti pasamayankhonerera. Ndi khumbo la boma kuti anthu ake akhale ndi umwini wa malo, ndipo mpofunika kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti boma likufuna kuti iwo akhale ndi umwini wa malo osati kuwalanda malo awo.